El personal de los Escuadrón de Emergencia realizó un operativo de control de identidad en la avenida Unión con Salvador Allende con el objetivo de ubicar a prófugos de la justicia. Todos los conductores de vehículos de 2, 3 y 4 ruedas pasaron al respectivo control de identidad. Esto con el fin de saber si alguno de ellos cuenta con requisitoria por uno u otro delito. Todos debían identificarse para detectar en el sistema de SINPOL si es que alguno cuenta con orden de captura. En esta oportunidad no se logró detener a ninguno, ya que todos estaban conforme a ley. Enseguida el personal de la unidad de emergencias se trasladó al fumadero conocido como El Tubo por el sector del ex Sinrena. En medio de los matorrales encontraron a un motocarrista durmiendo en su vehículo. Al verificar el sistema, este no registró antecedente alguno, pero fue exhortado a retirarse. Metros más adelante, encontramos estas improvisadas carpas que sirven de guarida para indigentes y adictos a las drogas. Aquí encontramos a una mujer, quien dijo llamarse La Ricotona. Ella estaba bajo los efectos de las drogas. Ella me quiere grabar, pero ¿qué? La Ricotona puede comparar, pero jamás igualar, la única. La Ricotona. No parecer. ¿Serio no parecer? No te vayas. ¿Sí? La Ricotona, ¿no? La Ricotona, pero. Nada más. Nada más. El personal de la unidad de emergencias continuaba con la intervención de este fumadero, ubicado en medio de la inmensa vegetación. Estos hombres también pasaron el respectivo control de identidad. Ellos han convertido esta zona en un fumadero. Seguíamos caminando en medio de la espesura del bosque y rodeados de consumidores de drogas. Es allí que el personal policial encontró a dos hombres, quienes no contaban con requisitoria. UTV Noticias dialogó con ellos para conocer un poco más de su vida y cómo terminaron en este ambiente. Motocarrera. De vez en cuando. ¿Qué fumas? ¿Marihuana o pasta? Marihuanita. Sí, pero puro usted me dice. ¿Y acá vienes a Claro, mi marihuanita. ¿Y su familia? ¿Y qué consumes? También. Ellos indicaron ser consumidores de marihuana y que tienen un trabajo conocido, sino que de vez en cuando se dan un tremendo vuelo con la droga que consumen. Además, reconocieron el trabajo de la policía por llegar a este fumadero para intentar ubicar a prófugos de la justicia. Sí, está bien que hagan sus operativos, sus trabajos que deben cumplir, ¿no? Y ahora el personal que encuentran también deben ser respetuosos a las autoridades porque están realizando sus trabajos que deben hacer. Ellos son testigos de la presencia de lagartos, monos y taricayas en este fumadero instalado en pleno bosque. Claro, acá hay lagartos, hay monos, hay taricayas, hay de todo animal hay acá. ¿No teme a los lagartos? No temo porque son animales inofensivos. Sí. Así dejamos a estos hombres adictos a las drogas. La policía no encontró a ningún requisitoriado en esta oportunidad, pero pudimos conocer la vida de estas personas, quienes han encontrado en medio del bosque un refugio para poder vivir.